danthu chungchang sei ding ihiuvin. Pathen in nangho jong nalung angai jouse lungchung uva thu sei hen lang, lungnem tah in, nelbou tam hilouvin Pathen thu chu ipi ham ti joh ahin kholkhom u hite. Rom bung 10 chang 4 lang chu ivet na le, Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina diuva danthu chaina ahitai, atin ahi. Rom langa ivet le, Jesu Christa itahsan le danthu akichai tai ti hi, vannoi pumpin hiche hi ichepi dan aum tan ahi, Christian tamtah sakho hin. Ahinla, Luke bung 16 chang 17 lang vet kit na le, hiche danthu hensisa khat aman thah sangin van le lei aman abei joi, ati kit leuvin ahile, vannoi hi akilhoh hot ding tan. Langkhat a iche le danthu aman thah sangin van le lei aman abei joi, ati kit in. Hilanga Rom langa iche kit na le, Jesu Christa itahsan le danthu kichaina ahitai ti kit na le, ipi kisei nam ti hi khat teho ilung u kot ihon uva, ipi kisei nam ti hi ikhol joh ngai tan ahi. Hiche hi danthu hi khat ti nailou, danthu chini um e ti hi ihet u angai jin ahi. Ajeh chu danthu chini na, chini ahi ti ihet theina diu chun Deuteronomy lang chule Exodus lang ivet kit ngai, thulhung lui lang ivet kit ngai in ahi. Hiche danthu chini kiti hi ipi ham tia le, ceremonial law kiti toh moral law kiti khat um e ti hi ihet diu kanom in ahi. Hiche ceremonial law kiti chu ipi ham tia le, dan, Mose in ana phudoh, ana semdoh, ana jihdoh, lekha sunga ana jihdoh, chonna dan chu ana hin. Moral law ti teng le Pathen dan, Pathen in athupeh dan chu ana hin ahi. Hiche hetthem theina diu chun thulhung lui ana che u tin. Hiche thulhung lui Exodus bung 31 chang 18. Exodus bung 31 chang 18 chun hitin aseiyin. Pakai chun Sinai molsang chung vuma Mose henga athusei chengse asei chai soh phat in, hettohsah pheng teni, song pheng teni, Pathen khut jung a kisunsa chu Mose apetai. Hiche lai hetthem diu khat aumin ahi. Pakai chun molsang laiya chun, Sinai molsang a chun Mose akoudoh in, hichea chun adan thupeh akitepna dan ho chu ahin jih tan ahi. Hiche ahin jih chu song chunga jih tia kimu chen in ahi. Hiche chu ipi ham tile hettohsah pheng teni tin jong kihe in, song pheng teni, Pathen khut junga kisunsa atin. Hichu Mose ape. Hiche lai jildoh ding chu ipi ham tile, mol chunga, song chunga Pathen in adan 10 ajih, adan thupeh ho ajih ti taute. Hichun, song chunga kijih chu ama khut junga kisunsa, kisundoh atin. Hiche jildoh ti chu ipi ham, akhut na ajihdoh, hichu song chunga jihdoh ti, ani haimel pou te. Tuin, hiche chu ipi ham itile Pathen dan, moral law akitin. Hiche Sinai molsang chunga Mose in apeh chu ipi dan ham tile Pathen dan, hichu moral law kitin, chua chun dan ijat um ham tia le dan 10 aumin ahi. Akhatna chu ipi ham tia le, kei tailou Pathen dang nanei lou ding ahi, atin. Anina chu milim anga nakon lou ding, athumna chun Pathen min ajeh bei a napat, namo pat pat lou ding ahi, atin. Alina chun, cholngah ni athenga nanit dingin geldoh jing jengin, atin. Angana chun nanu napa jabol in, atin. Agupna chun, tol that hih in, atin. Tol natha lou ding atin, asagina chun mi toh najol lou ding atin, agetna chun naguchat lou ding atin, akona chun nahem nakom jou tha, jou nasei lou ding akitin. Asomna chun nahem nakom pa in deichat le ochat kiti ho, deichat kiti nanei lou ding ahi, mi jinu jong nadeichat lou ding tina ahi. Hiche dan 10 ho chu Pathen in ana jihdoh a, Mose chu ana pehdoh ahi. Hichu hoilai ana jihdoh ham, song chunga, koi jih ham tile Pathen khut chunga kisunsa atina ahi. Hichea chun Deuteronomy bung 31 chang 24 chu gave kit u hite. Hichea danthu khat akisei kit in, hiche danthu chu ipi ham itia le, Deuteronomy bung 31 chang 24 chun hitin asei in, Mose in hiche danthu a kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khat a asutdoh soh keiya, ajona geiya asutchai hel phat chun akitin ahi. Ajeh a Exodus langa simdoh chu Pathen in danthu peh chu akhut chunga sutdoh, songpheng chunga sutdoh ahi ti heu tin. Hiche lai danthu kisei hi Mose in hiche danthu hi lekhabu a asutdoh. Asun chu koi ham tile Mose ahi. Akikhehna um tan ahi. Hiche lai a Deuteronomy bung 31 chang 24 a hin Mose in ajih in lekhabu a ajihdoh akitin ahin. Hichun Exodus langa chu vet kit na le, bung 31 chang 18 na chun Pathen in akhut chunga asutdoh, hichu song chunga asutdoh akitin ahi. Ahile thulhung thah lang nache kit tau tin. Colossa bung 2 chang 14 chun ana ve u hite. Hiche mi tamtah boina ahi, ajeh chu hiche lai tah jeh jeh a hi danthu kichai e ti hi ana sei jiuvin ahi. Colossa bung 2 chang 14 hitin asei in. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekhasut danthu a kisun chu anoimang a, thingpel a, thingkil a akhetbeh tha asuhbei ahitai, ati na. Lai hin, thil khat ahung kicheh diu khat ana sei tan ahi. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekhasut danthu ati. Ajeh a Pathen dan chu ipi chunga kijihdoh iti ham tia le, song chunga ajihdoh, hichu Pathen khut chunga kisundoh. Ahile Mose dan iti pau chu ipi ham tia le, lekhabu chunga Mose in asutdoh. Pathen dan chu ijat ham tia le 10 ahi. Hiche chu chi ni a kikhen kit in, khat a pat a li chan chu mihem le Pathen kikah, Pathen le mihem kikah thupeh ahin, nga a pat a 10 chan chu mihem le mihem kikah, i mihem chan khompi ho kikah tia thupeh ahin, hiche chu thupeh 10 ahin. Hiche lai Mose thupeh, Mose in ajihdoh, hiche chonna dan ho chu ijat ham tile 613 jen ahi. 613. Hichu ceremonial law tin jong akihen ahi. Hiche a hi ipi ham tia le, chang 14 a hi, Colossa bung 2 chang 14 a, Jesu Christa anoimang a akhetbeh tha asuhbei chu ipi ham tia le, lekhasut danthu pa chu ahi. Lekhasut danthu chu ipi ham tile Pathen dan ahipoi, Mose in ana jihdoh dan chu ahi. Hiche chu Israel te kipui jang thei dia belap dan tin jong akihen ahi. Ahile aban che kit tau tin, hiche ho hin Christian tulai hin Jesu Christa tahsan gelgel ihi vang uvin, pastor pa thusei le evangelist pa thusei kikal in, evangelist pa thusei le ginchat dan ahilou le atahsan le, hiche houbung upa ho thusei dan, tahsan dan akibang tapoi. Dan abei tai iti jiuvin ahinla, dan abei tai itia le, mi tamtah hi dan bei tah ban hila, hile, thina, ahilou le, kitha kimat tamtah hung sohdoh ding akimun ahi. Dan kiti a poimo dan thil tamtah aumin, chapang ni jong chu akichep dinga le rules and regulation dan um sese in. Hichu chu Pathen in dan hi ana boldoh in. Hiche dan kiti hoilai a hung kipandoh ham tile abana hung kipandoh ahin. Mi tamtah hiche dan thu hi hoilai a hung kipan ham tile Sinai molsang chunga hi Pathen in Moses ana pe hi. Hiche a pat a dan thu hung kipan dan in ana sei jiuvin ahi. Ahile dan hi hoilai a pat a hung ham tile Mose phat masang pepi a mi ho Abraham ho jong chun Pathen dan ana jui dan akimun ahi. I tahsan ding ka tahsan in, ini sim kha lou kha u jongle, Pathen dan hi Mose ti talou a jong, Abraham in ana jui dan, ana nit ji dan hi, ana ve u tin. Genesis bung 26 chang 5 chun, ajeh chu Abraham kitipa chun kathu ana ngaijin, keiman kathu lhahna ahin, kathupeh ahin, kachonna dan, kachon dan thu ho ahin. Chule, kadan thu ahin nit soh keije ati chu. Pathen dan hi Mose seh seh hilou, Mose a pat hilou. Abraham, Mose masang pepi Abraham hon jong Pathen dan hi ahin nit pan u ahitai ti hi imu thei uvin ahi. Asei dinga chu Adam le Evi jeng jong chun Pathen dan ahin nit hon tai ti jong hi hetthei tamtah umin ahi. Ajeh chu gave leu hen, Pathen, kei tailou Pathen dang dei hih tia thusom Pathen dan kisei pa khu. Adam le Evi chu mihem lah a dinga amasapen kisemdoh masa lih lih, thah lih lih ahi hon jeh ahi. Pathen dang nei thei ding lunggel jong anei hon lou ahi mani hin. Hiche chu hin, hiche keu chu lou a, nanu napa jabol teng mani a, nu napa chu ipi ham tile Pathen ahitan. Hiti lou a chu, milim anga kun hih in kiti jong chu mani dinga, milim anga ga kundoh ding kiti lunggel jong um thei lou ahi. Jongle jong hih in, ahilou le, tolthai hih in kiti jong chu amani lunggel thah lih lih chu um thei lou ahi. Ahin tulai hin i vet nai le, Pathen dan thu hi ina neglect tauvin ti mai taute, ina deilou jeh uvin thil tamtah Jesu Christa i tahsan le, dan thu chaina hin Jesu Christa i tahsan le, dan thu kichai tai ina ti jiuvin ahi. Ahile hiche chu tahtah ham ti hi i vet diu angai tan ahi. Rom bung 3 chang 31 chu gave u hitin. Rom bung 3 chang 31 chun, Pathen, Jesu Christa itahsan le danthu kichai jeng ham, ahilouleh kichai lou ham ti hi ivet u ngai tan ahi. Hiche a Paul in ahin jih in, Rom bung 3 chang 31 na hin, chuti ahile itahsan jeh uva danthu kisumang ham, ahipoi, danthu kiphutdet joh ahibouve, ti chu. Amen. Hiche chu ahi, itahsan jeh uva danthu kichai ahipoi, hiche chu danthu kiphutdetna joh ahi, atin. Aban chu kavet na le Matthew bung 5 chang 17 chun hitin asei. Keima danthu le themgao ho thu sumang dinga hung in nei ngaito hih un. Asumanga hung hilouvin, asubulhitna hung kahi, ati. Hiche lai ga mu thei khat chu ipi ham itile, Pathen danthu hi Jesu Christa hunga hung subei ding ahipoi. Chule lai a hin, mi tamtah in hiche danthu hi seisei talou ding ahi. Danthu hi thulhung lui khang ahitai, ati jiuvin ahi. Hiche thulhung lui khang ahin, Old Testament khang hi ho, New Testament thulhung thah khang a um hitah jeh uva, jui ngai tapoi ati jiuvin ahi. Ahile thulhung lui jong chu Jesu Christa in ahung paimang ham, ahung khetbeh tha, hijong chu anoimang a pai, asuhmang hitam ti jong hetthem ngai ahi. Themgao ho thu atin lai in, themgao ho thu sumang a hung hilouvin atin. Hung in nei ngaito uvin atin Jesu Christa chun. Ipi ham themgao ho lekhabu tile, Jeremiah, Daniel, Hosea, Mose lekha jih, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kiti ho chan khu. Chong khu themgao lekha jih ngan ahin, Daniel, Hosea, Ezekiel, Nehemiah, Ezra kiti ho Old Testament lekhabu jouse hi themgao ho lekhabu tin jong akihen ahi. Ahile mi tamtah hin danthu ni, danthu hin sochatna napeh theilou, danthu maimai nasei uvin, danthu seisei talou ding, danthu ho, danthu hin sochatna napeh thei pouve. Jesu Christa bou hi ati jiuvin. Ahinai, danthu in koimacha huhhingna apeh theilou ahi. Ahinla hiche danthu hi ipi ham tile, chonset kimudohna ahi tin jong Rom bung 7 chang 7 chun asei in ahi. Hichun hoitah in hiche Paul in ahin jih in, Rom bung 7 chang 7 chun, achutile ipi sei diu ham, danthu hi chonsetna ham? Ahipoi, chonset chu ipi ahi ana helou kahi. Danthu a kona kahetdoh ahibouve, ajeh chu papset bol hih in, ti hi danthun asei lou hile, ipi ahi kana hetlou ding ahi, ti chu. Amen. Hiche hi imudoh thei chu ipi ham tile, Paul jeng jong la hin ana jih ahi ipi ham. Danthu ana umlou nang le, chonset papset kiti ho kana hetlou ding ahi. Danthu ipi ham iti a le, microscope khu imu ihet diu hin. Microscope a khu thikhat ivet na le, anen, ahilou le, natna kiti ho, anen kiti ho, bacteria ho kimu ji hin. Hiche ivet na microscope khun hiche anen ho khu asuhtheng thei poi. Imu jou teng le in, chapan a kisutheng tho hi, microscope in asuhtheng theilou hi. Hiche tabang banga chu eiho danthu kiti jong hin, ichonsetnau eingaidam theilou, ichonsetnau eisuhthengpi theilou. Ahinla chonset kimudohna ahi ti haimil pou te. Langva tabang ahi. Langva khu ikivet na le, imai khu akimu in, imai a anen khu akimu jin. Ahinla langva chun imai chunga anen ho chu asutheng thei poi. Hiche anen chu eiho chu imu thei jo pau jin. Imu teng le sabon kila a kisop theng ji. Hichu ipi vetsah ham tia le, danthu hi vet ji teng le, ichonsetna lai in, hiche danthu, mi toh jong hin ahilou le, ipi ham, Pathen min mo papen kiti ho hi, eini suhkeh ji teng le, Jesu Christa koma kiche a, Jesu Christa thisan jal a ngaidam ichan uva, ngaidam ithum teng le, aman eingaidam jiu ahi ti hi, ihet thei ding kahin tahlang in ahi. Chule dan kiti hi apoimo dan chu ipi ham tile Bible in eihil uvin. Hiche dan chu Proverb lang gave u te. Proverb bung 28 chang 9 chun danthu poimo dan nasatah in asei in ahi. Mi khat touvin, Proverb bung 28 chang 9, mi khat touvin danthu ngaina dinga akol ahi manga ahile, ataona jeng jong chu thet umtah ahibouve atin ahi. Pathen danthu poimo dan dan hi o. Mi khat touvin adanthu ngaina dinga akol ahi manga ahile, hichu ataona jeng jong chu thet umtah ahi ati kit in ahi. Hichan Psalm 109 a chun gave kit leu hen kanom in. Psalm 109 a Leng David in Pathen danthu hi o, poimo ana sah dan ho nasatah in asei in ahi. Psalm 119 na hin chang 165 chun hitin aseiyin. Na danthu deihon channa lentah aneiyun, imachan kipallhuhsah pouvinte, ati kit in ahi. Pathen danthu hi mi masa hon jong ana ngailut dan, ana chepi dan u, Pathen ana ngailut dan ho vetsahnan nasatah in Pathen danthu chu ana jui uvin, chonphat ding kisinsahnan ana nei uvin ahi. Hiti jong sei kit in Psalm number 1na lang sei uvin ahile, hitin asei kit in ahi. Mi kilou, chang 2na chun, chang 2na chun, hitobang mi hin Pakai danthu jenga bou kipana anei jin, Pakai danthu chu sun le jan in agel ji e tin. Ale, hilangin, John thot khatna bung 2na jaga sei kit leu hen kanom e. John thot khatna bung 2 chang 4 lang sei tin asei kit in. Keiman ama chu kahetai la tia, athu nitlou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi, ati kit in ahi. Pathen kahe tia, athu, ama thupeh, the commandments, Pathen dan 10 juilou, nitlou chu asunga thutah umlou ahi, ati kit in ahi. Kichat um tah khat ahi. Ahile, tulai mi tamtah hin Pathen thu, Pathen mi ngailutna, thilpha bol ding nasatah isei uvin, nasatah in ihil lhang le jiuvin ahi. Ahinla lai hin, Matthew bung 28 chang 19 chun, hitin, chang 19 le 20 chun hitin asei in ahi. Baptize chungchang jong ahin. Chule hitin, Jesu Christa Pathen, Jesu Christan amite seijui ho koma thupeh ana nei chu hiti ahi. Hijeh chun nangho cheuvin lang namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabol un ati. Hiche jeng keiho kichai hilouvin, chang 20 chu gasim jom ahile. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit diuvin gahil uvin atin na. Pathen dan hi nit soh kei ding vannoi pumpia gahil lhang le dinga Pathen in eipeh u ahi. Ti chu ahin, abana iga che ding, kanop kit chu ipi ham tile, Satan in koi ho chu ahot ham, koi ho chu athet ham ti hi ga ve leu hen. Satan in, Diabol in ahot mite chu Revelation bung 12 chang 17 na kimun ahi. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin, amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah joh amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Chule achen twikhanglen nel chunga agading tan ahi. Hiche lai seidoh nom chu ipi ham tile Revelation kiti symbolic tekah thu thil tamtah um in, Babylon kiti jong, atahtah Babylon pa chu um talou, lhagao a Babylon ti ahi jeh chun. Hiche laiya gul chu iti teng le, gul chu numeinu chunga lunghangin ati chu ipi ham itile, hiche gul lui Satan Diabol chu numeinu chunga tile Pathen houbung dih tina ahi. Hiche lai Revelation bung 12 a houbung, hiche numeinu kiti hi houbung dih, houbung theng, numei theng atin atekah ahi. Ahinla Revelation bung 17 a numei notinu kiti khu ipi ham itile, houbung dihlou, apostate, houbung dihlou, houbung thenglou ti vetsahna ahi. Ahinla laiya Revelation bung 12 a hi koi ho chu houbung dih ham itile, hiche ana seina ahi. Pathen thupeh nit, the commandment, atin. Pathen thupeh nit, Pathen thu 10, thupeh nit chule Jesu thu hettohsah joh amoh chengse chu atina ahi. Jesu thu jong ahettohsah ding, chule Pathen thupeh 10 anit ding tina ahi. Tulai mi tamtah abang hin Pathen thu, Pathen thupeh nit, Pathen dan thupeh juiya Jesu Christa tahsan lou loi aum kit in, alangkhat a Jesu Christa tahsan aum kit in, latah Pathen thupeh nit lou aum kit in ahi. Jesu thu hettohsah jong jop ngai in, jongle Pathen dan jong jop ngai, chepi ngai, hiche chu Satan in ahotna ahot, athetna athet ahi. Hiche chu ajeh chu Pathen thupeh nit ho ahi jeh u chun, tin ahi. Ahile, hiche lai hin gasei ve leu hen kanom in. Revelation bung 22 chang 14 a hin imu thei diu chu ipi ham tile, eipao hin jat chom e jeh in, hiche lai hin sappao chu, "Blessed are those who keep the commandments," atin. Revelation bung 22 chang, abung kichaina lang, abung kichaina pen lang ahitan. Hinthing chu lo theina ding le kotpi a lut a, khopi sunga lut theina dinga Pathen dan thupeh nit ho le avan kisop jing mi chu, kisop theng jing mi chu anunnom ahi atin ahi. Hijeh chun Pathen thupeh nit hi gamchanga eihon isochatna diu, u, lampi eikomupi u chu ahi. Hijeh chun akhang, ikhang uva beilou ding khat jong chu ahi, ti hi muchen uvin ahi. Hijeh chun, mi tamtah in Pathen kon, Pathen chu, Pathen thupeh chu ajui bukim jou ding ham, kon hiche dan thupeh ajui kim jou ding ham tin pohgin anei jiuvin ahi. Ahinla kati ho. Pathen, koi hile, mihem hi achonpha koima umpoi. Pathen lungsetna banga huhhing chang ding pouve ti haimil pou tin. Jesu Christa in eihung lhatdoh, eihung huhdoh hi, eihon dan thu init jeh uva vangam lut ding hipon. Jesu Christa itahsan jeh uva chu athupeh hi init ding tina ahipouvin ahi. Pohgih jong ahipoi tin, John thotkhatna bung 5 chang 4 chun hitin asei. John, chang 3na, John thotkhatna bung 5 chang 3 a chun, ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahin, ahi. Chule athupeh chengse jong chu pohgih sa ahipoi atin ahi. Pathen thupeh kiti hi ngailutna ahipouvin ahi. Ken jong ji nei ing katin, kacha nei leng, kachate chu mi ni mi thum jongle kathu nungnung pa bou chu kangailut dehset ding ahi. Ajeh chu aman eingailut jeh a kathu anit ahi. Hiche chu ahin. Hitobanga chu eihon jong Pathen ingailut uva le athu nit ding, hichu pohgih lou ahi. Ingailut mite chu thilpha bol in jongle, ipi ham, kichol lou ahi. Hitobanga chu ingailut tah a thil ibol ding le jol a la umpoi ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Hijeh a chu iseidoh nom chu ipi ham tile, Pathen hi ngailut ahin, chule achate hin, ama thu bang banga chona, vangam chan lhunpi tei ding hi Pathen in adei, chule angaichat pen jong chu ahi. Hijeh a chun khatvei ho, tunia hi kasei nom chu ipi ham tile, Jesu Christa in eingailu uvin, Jesu Christa in, kachapa, kachanu, tunia nangma nasei khelna hi hung tan, hung kinungle tan atin. Ajeh chu hitobang thu kahin sei hi, ipi jeh a kahin sei ham itile, Jeremiah, Isaiah bung 58 langa chang 1 na vet nai le, khosam in na-o nemsah hin, kamite henga ache khelnau thu kasei, kaphongdoh in, atin ahi. Hijeh chun tunia hi kahin sei nom chu ipi ham tile, kati ho, Jesu Christan vang, John bung 14 chang 15, keima neingailut uva le kathupeh nanit ding u ahi, atin ahi. Athupeh chu ipi ham tile, hiche hi Pathen ngailutna ahi. Pathen dan 10 vang mang lou ahi. Hiche Matthew bung 22 lang, 22 lang chu vet nai le, na Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi, natahsa pumpin ngailun ati chu ipi vetsah ham tile, Pathen dan 10 na khat a pat a li chan, kei tailou Pathen dang nei hih in, ajeh bou in Pathen min, milim anga kun hih in, ajeh bou a Pathen min mo pat pat hin cholngah ni, thenga ni, nei geldoh jing jing kiti hi, khat a pat a li chan gei hi Pathen toh mihem kikah ahi jeh a chu, na Pakai na Pathen chu nalungthim pumpin ngailun atin ahi. Ahinla abana chu ipi ham tile, nangma nakingailut bang naheng nakom ngailun ati chu, angana pat a 10 chan chu, nanu napa jabon in tolthat hin, gucha hin, jong hin, jousei hin, otchan kiti ho dan gup lang sese chu, eiho mihem le mihem kikah, naheng nakom ngailun ti chu avetsah ahi. Ahinla, Jesu Christan cross a ahung khetbeh a, Kolosa bung 2 chang 14 a, abei a anoimang a thingkil a khetbeh chu ipi ham tile, Mose in ana jihdoh dan 613 jen chu ahin. Hiche 613 chu, ipi ipi ham itile alhangpi tamtah um jongle, nga lang kaga, nga ho tobang gasei inge katin chu, cheptan dan ahin, chujongle kelngoi thisan a kithoi ahiloule, chujongle kutpi sagi ahin, achonse um le songa seli ding kiti ahin, phulhah ha, mi khel a mit, ha khel a ha ti Matthew bung 5 na kisei khu ahin ahi. Hiche lai hethem diu khat chu ipi ham tile, ipi dinga kutpi sagi ho hi init ngai talou ham ti hi kaga tahlang nom in ahi. Hiche kutpi sagi ho hi, kut kiman lona hi, Exodus bung 12 chang 46 in hitin asei in. Insung khat a chu kalchuh kut an kin le dan ding ahin, hiche insunga kona chu asa hel themkhatcha jong in polama kipodoh theilou hel ding ahi. Chujongle nanghon agu hel khat jengcha jong naheboh theilou diu ahije, atin ahi. Ipi dinga agu ana heboh theilou kiti jong hi ajeh khat a, ajeh neiya Pathen in thil hi ana bol jin ahi. God is a God of systematic and order. Aphat neicha thilbol, ajeh neiya thilbol ngen ahi Jesu Christa Pathen hi. Hijeh a chu, in polang ma chu hel themkhatcha kikoidoh lou ding chun agu hel khatcha jong kihepong lou ding ahi ti hi, ipi asei nam ti hi, John bung 19 thulhung thah lang gave kit uvin te. John bung 19 a hin hitin asei kit in kahin chai u ding ahitan, John bung 19, chang 31 na pat a iga simsuh a le akimu jing in ahi. Athusim sei thong kate. John bung 19 chang 31 na pat a 36 lang chun hitin asei. Jesu Christa le akikhetpeh teni chu cross a akikhai lai chun along chu lah lhah ahitan, hiti chun Rome te chun, Rome sepai ho chun, ajou le hung hingdoh kha le, jamang khante, lhaimang khante ti kichat jeh chun, ban neicha in akeng u chu ahin hehpong, ahin hehpong tauvin ahi. Ahin Jesu Christa kom ahin phah tah chun, Jesu chu ana thi tah jeh chun, hehboh khalkhal ngai tapon ahi. Hichun, chang 36 langa chu kasim suh a le, hitin asei kit tan ahi. Pathen lekhabu a aguh khatcha jong kihehbong lou ding ahi, ati chu guilhunna dinga thil hicheng chu soh ahitai, ati. Pathen thupeh hi guilhung chatchat in, Pathen hin thil hi guilhung chatchat a thil abol hi akitah dan hi vetsah ahi. Hia chu Pathen lekhabu a aguh khatcha kihehbong lou ding kiti chu hoilai pat a kiladoh ham iti a le, hiche lai Exodus bung 12 chang 36 a aguh hel khatcha kihehbong lou ding kiti kisei pen chu hiche lai aguilhunna ahitan ahi. Hijeh a chu hiche kalchuh kut ho jong hi ipi dinga ana kimang ham tile ahung peng ding, ahung ding Pa Jesu Christa kona alim ngen ana kitho ahin. Ama atahpa hung phat na hiche ho hi ngai talou ahi dan jong muchen aumin ahi. Hijeh a chu hati ho, Pathen dan vang chu aum jingin, Mose in ana jihdoh dan ho vang chu cross a thingkil a khetpeh tha anoimanga sohpeh ahitai ti hi tuni tamtah che ding um jongle che kahin seidoh ahin, Pathen in chan cheh a ding phatthei boh piu hen lang, Pathen in na umpi jing tauhen, kipah e.